pen Mangtawng hi. Kei hong Kawlpi pan. Ina Mangtawng pen bel Talek a ci hi. Vanlai ngei. Lunbawi ci. Suangzang pan. Suangzang pan maw? Cingtawng maw? Tuilang pan ci. Tuilang pan. Tuilang pan hi Cingtawng hi na. Hong deih a, bang dingin hong deih hiam cih gen in ah, a tawpna, thuthumna le thukhupna, i mailamah koici ding hiam cih, tua teng hong zomto ning in ah. A khatna Zo ngeina Khuado pawi ahih manin ah, i ngeina tawh kizom a i neih Khuado pawi. Pawi, Zomite in pawi i neih a thupi mahmah thum om in ah, tuate lak a hun a kinei zelzel ci ni. In ngeina taktak sungah regularly a i neih pawi ahi lo pawite. Tua manin i ngeina Topa Kha Siangtho mah in hong makaih. Topa Pasian, nong biakpiakna ciamna te hi zongin, tha le ngal te hi zongin, Zo minamte tungtawnin nangmah min a ciang thei zongin, a hanciam zo, a vaihawm zo. Singapore ah Topa khamtung Zogam panin, Kawlgam panin ah Topa kikaikhawm in ah, India gam panin, aw Topa Pasian, Manipur panin, Mizoram panin kikaikhawm in ah, hih bangin ah Topa Pasian, minam khat ka hihna uh leh nangmah nong piaksa ka Zo ngeinate uh pupa kum thak an lak pawi lungdam kohnate hih bangin ah a hun tawh a mun tawh kituakin nong bawlsak thei man lungdam in nangmah hehpih. Lungdam ko ngiat. Tuni ciang i nuntakna, i khuasakna, hih ciangah hong kalsuanpih, zingvai, nitakvai, hong hawmpih Pasian hi ci-in ah tua a thakin ah Pasian tung lungdam i ko thei ding tua deih masapi pen ing. Kip khit thei ciangin ah midangte en pan hi lehang pen ei lam zong siatna om lo, amau ding zong siatna om lo ding hi. Tua cihna in ah midangte huhna in ah a hoih lo cihna hi lo zaw in ah ei le ei mah hoih takin ah. Zomite bang maw, hih bang i tut khop khit nang thu pen a om tak lo. Bang hang ci leh, i gam ah pen bang a leh, singkhawh lo puak tawh maw, i nuntakna kizomzom ding. Tua hi na ko, tua teng ngaihsun kik leng ci na. Ko group in ah. Hih dan hong kihel uh hang zong nopsa lo hi. Tua na paina uh pen a masa in i minam i itna nai tengah a pai hiang. Tua ahih manin no mi leitungah mi tan tampi tak om lakah ei Tedim mite mah. Ina, dena mission te a genna tawh kisai bang hi leh bel amau zong mi khempeuh bel mission kisuak thei lo mah ina. Amau mahmah a lungsim ah i theihsa mah bangah innkuan vai amau i family life zong a beh le phung i dan in a na khat in innkuan kei sang zong tampi thei nu cina. A makaite uh pen mizawng om lo hi. A makaite un pen lei eka tua zah nei hi, sum tua zah nei hi cih tawh tua dan vive, tua dan na en toto lo ciang maw. Ina a mizawngsa thei mah bang munah, dena gentehna a man, US tamlate debate na tawh kisai gen mete. Ina a tua lian in en lo ina a huampi in en hi lehang US gam pen gentehna ina mah kinialna uh foreign policy cih khawng tampi tak leitung lo a ding kinialna. Ei le midangte peuh i hutna hanga ei peuh kinuntak lo zanzan hi ci tawmcik khat ken hawm nuam ing ei. Maw, ci zon dan ci dan khawng, lawm ngaih dan ci dan khawng a kigen thei lua i ciang ei mah i cin ding a thupi photphot hi ci pen ken hih lamte guk cih taka a gum hi mai ing. Lo ai ve. Nang a sum koi a la ding e. Tua i ciang a na paisak leh sum na neih mana a paisak hi gen a huh zo na hi ve. Na huh zawh mana na huh. Huh zo lopi huh zawh cih bang om thei ve. A kipat a kipat. A kipat a. A company te mawtaw khat tawh na dawn tua a nung kong kihongte khat, a nung a kuang kihongte khat tawh pai tai pi veng a tun ciang na puansuah, na puansuah ci safety boot kilot phei, safety lukhu tawh a necktie teng kisuan, boot tawh safety lukhu tawh bang tawh vest tawh kivual in nasep nai khat a kipat. Ka la pah zaw. A nop mawk dia. Sunei ten. Amau tui tawh kilaih hi ven. Amau ai ve, ai ve. One, two, three, four. One. Kon nampa Jesu min sia ping in na khut kong na sungah kan kiapkiau i Topa Pasian aw. Amen.